السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المؤلف والشارح رحمهم الله ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وتجب الفطرة على حر بغروب ليلة فطر عمن تلزمه نفقته ولو رجعية إن فضل عن قوت ممون يوم عيد وليلته وعن دين وما يخرجه فيها. Pertama-tama, selamat bertemu kembali, baik yang langsung ataupun tidak langsung setelah berpisah. Padum uroe ka, sepekan. Insya Allah, bak uroe nyoe geutanyoe akan meurumpok kembali dalam bidang ilmu fikih tentang fitrah yang insya Allah akan geutanyoe pelajari dalam masa dua uroe, mulai uroe nyoe dan singoh. Dan wajiblah fitrah di ateueh ureuëng nyang merdeka. Di sinoe na kalimat tajibu. Tajibu walau jih fi'il mudhari', tapi nyan hana terlepas daripada khitabullah al-muta'alliqu bi af'alil mukallafin, yaitu hukum syarak. Hukum syarak yaitu pernyataan Allah, tindakan mengenai perbuatan ureuëng mukallaf. Nyang mana meunyoe tapeubuet mendapat pahala, meunyoe hana tapeubuet mendapat siksa. Nyang ata nyan na ketentuan, ketentuan nyang akan geutanyoe pelajari ukeue. Nyoe hanya merupakan keringkasan ataupun matan. Hukum Allah yang merupakan wajib berkenaan dengan fitrah. Yang mana fitrah pada lughat adalah kejadian. Makana dalam bahasa geutanyoe jakeuet tuboh kheun. Jakeuet fitrah sama dengan jakeuet tuboh. Nyoe nyang maksud di sinoe adalah malun makhsusun, harta yang tertentu yang merupakan qut, hana roh lé leumo, keubeue, kaméng, unta, keubiri hinoe. Malun makhsus yang merupakan qut yang dikeluarkan dengan tata cara yang tertentu, yaitu khusus wajib pada malam uroe raya kepada Seunef nyang lapan. Keusoe meusangkot huköm wajéb fitrah ateueh ureuëng meurdehka. Berarti nyang namanya budak hana keunong zakeuet ateueh droe. Mungkin eunteuk na peunjelasan keunong ateueh said. Karena seorang budak nisbah kepada said adalah dua syabah inan. Na syabah kepada ureuëng meurdehka, na syabah kepada binatang. Di segi syabah kepada binatang, yaitu harta yang wajib dinafkahi. Sesuatu yang wajib dinafkahi, wajib fitrah ateueh ureuëng tanggong nafakah. Bi ghurubi lailati fitrin. Dengan peue wajéb? Dengan sebab terbenam. Matahari hana payah geutuléh lé. Karena meunyoe ureuëng nom lam ié kon ghurub, inghimas. Jadi ghurub sang, hana istilah kepada selain terbenamnya matahari, maka meumada ngon geutuléh ghurub. Meunyoe geuboh kata syamsi nyan, berarti pengarang kureueng jeuli, pengarang hana kalon undang-undang ikhtisar. Ikhtisar sesuatu yang bisa dipahami tanpa ditulis, tidak perlu ditulis. Nyoe ka geutuléh ka gadôh makna ikhtisar walaupun hanya tiga huruf, syam, sin, syin, mim, sin, syam, sin. Gadôh makna ikhtisar. Terbenam matahari. Watée taboh makna itu baik gadôh. Sesuatu yang geubeuh, sesuatu yang hana geutuléh, karena dapat dipahami, oh, taboh makna bék gadôh, bék terbenam malam. Nyan ka hék teuh, ho terbenam, malam terbenam. Meunyoe terbenam malam, nampaklah siang, kan meunan? Nyoe kan? Terbenam siang, nampaklah malam. Terbenam matahari, ha, beuhabéh. Pajan? Pada malam berbuka puasa. Buka habéh. Karena buka na buka sikhan rot. Buka nyang seupôt nyan kon habéh nyan. Buka sikhan rot. Karena singoh ka tatueng lom. Bahkan malam ka taniet lom lôn puasa singoh uroe. Berarti nyan buka pura-pura. Nyoe buka habéh. Hana tueng-tueng lé nyang ateueh nama Ramadan. Walaupun na tatueng siuroe lheueng, siureuëng lhô meukeun. Siureuëng lhô meukeun. Siuroe lheueng ka sunat tapuasa Syawal, nyan laén urusan. Jadi, Lailata Fitrin, malam berhari raya, ataupun malam berbuka seluas-luasnya, buka habéh. Karena buka watée seupôt, buka siat nyan. Ka meujan, terbenam matahari di malam hari raya. Untuk siapa wajib fitrah? Untuk seseorang yang wajib akannya, orang yang membayar fitrah oleh nafkahnya seseorang. Nyan meunyoe tapuwoe man hék teuh daripada si man nyang lazim akan man oleh nafkahnya man. Hék that jih. Jadi man meunyoe hana meusoe, tapeumeusoe baju. Amman kepada seseorang nyang kon ureuëng boh fitrah, nyang lazim akan ureuëng boh fitrah oleh nafkahnya man. Jadi, seseorang yang merupakan tanggungan nafkah bagi seseorang yang lain, oleh seseorang yang lain wajib mengeluarkan fitrah. Jeuet tabuliek laju siat. Wajib nafkah, wajib fitrah. Jeuet? Tergantung wajib fitrah dan ateueh wajib nafkah. Lagée-lagée han item lé baki. Oh, nyang corona apa? Ka sakét laju inoe. Peue rayeuk lom su? Lom peue beuet lom je. Sang-sang meunyoe tameusu beuet hana meurasa. Lagée beuret. Nyoe ka keuteupeu beuet nyoe. Jadi meunyoe wajéb nafakah, wajéb fitrah. Nyan surah amman talzamuhu nafaqatuhu. Wajéb nafakah, wajéb fitrah. Walau raji'iyatan, nyan óh watée geukheun wajéb nafakah, wajéb fitrah, na mubayang keupada sidroe-droe ureuëng nyang ka jijatuhkan taleuek sa atau taleuek dua, ureuëng inong taleuek sa atau taleuek dua dalam iddah raji'iyah, hana wajéb lé sang, karena ka cre. Rupanya mantong surah bunoe. Jadi, maka ayah nyoe untuk menolak waham. Sangkaan geutanyoe ureuëng inong dalam iddah raji'iyah hana wajéb, geutulak deungon walau raj'iyatan. Walaupun ada seseorang yang wajib nafakah itu sedang beriddah raj'iyah. Nyang keuh jeuet taboh makna lughat, walau pulang pergi, ureuëng inong taloe jalan, ureuëng inong meukat ulée. Beungoh geujak seupôt geuwoe ka ureuëng inong nyan teuk hana mampu jak boh fitrah lé ureuëng laén. Raj'iyah ka istilah dalam kitab fikih, seseorang isteri diceraikan oleh suami dengan talak satu atau dua sedang dalam iddah. Wajéb nafakah nyan. Ureuëng inong dalam iddah raj'iyah wajéb nafakah. Maka iduek teuk surah bunoe lom, wajéb nafakah, wajéb fitrah. Nyoe keuteuntuan baru wajéb fitrah keu ureuëng bunoe jika leubeh ianya sesuatu yang dibayarkan untuk fitrah daripada makanan pokok orang yang tanggungan nafakah baginya seseorang. Jadi wajéb jak keu fitrah meunyoe na leubeh. Pat leubeh? Yang pertama, nafakah yang wajib yang menjadi tanggungan gobnyan. Na aneuk, na peurumoh, na ayah dan mak nyang ka na syarat wajib dinafakahi oleh aneuk atau cucoe. Beuleubeh baru wajéb bayeue fitrah. Pat kalon leubeh? Untuk hari raya dan malamnya hari raya. Malam ukeue nyan. Karena geutanyoe biasa malam likot, lagée beuklam, peue malam beuklam? Malam Senin. Oh, Selasa kah? Tajam bacut jak mana? Awai malam dudoe uroe. Nyoe kon awai uroe dudoe malam. Uroe raya, na peue pajoh mantong, droe dan keuluwarga, dan malam singoh. Lusa ka jeuet keureuja lom. Karena biasa nyang hana keureuja ureuëng kan uroe raya dan malam uroe raya ukeue nyan. Lusa ka jeuet keureuja lom, hana lé uroe raya. Nyan uroe raya dua lhée peuet uroe nyan uroe raya aneuk miet. Tanyoe bék roh lé keunan. Cuma tajak yang namanya ziarah nyan pajan na keuseumpatan. Walaupun kon dalam suasana hari raya. Kiban takheun, uroe raya ka habéh, hanya siuroe, hana dua uroe uroe raya. Laén suasana uroe raya. Nyang bajée barô hana lom rhah mantong su, ada angék bacut, ya. Sipatu barô, silop barô, seugalanya barô, dara-dara barô. Mé keunoe, mé keudeh, uroe nyan kan woe bak tuan. Nyoe kan? Ha, mé saka 2 kilo, eunteuk geubi péng 100. Bèk le that tamé meukarat, han ék geubi. Suasana lebaran. Lebar hana lé, lebar uroe phon sagai. Uroe phon artinya makna lebar, makanan mudah. Bu, ié, kueh, le that uroe nyan. Lebar makanan. Uroe lagée sot. Meunyoe uroe barokon 12 jeuem, dan puasa linoe 12 jeuem tanyoe. Di Eropa 18. Peudua ka suboh. Eropa 18 jeuem puasa, nyang keubek na reuncana jak keudeh. Lagée awak tanyoe na nyang jak meukawen keudeh. Pungo hinoe dum inong, pu keudeh meukawen. Nyan jra keuhan. Puasa 18 jeuem. Tanyoe 12 jeuem. Uroe raya nyan hana lebar uroe jih. Lagée that mantong. Jadi, hari lebaran ai makanan dan minuman. Di rumoh hantom geubloe sirup barokon, uroe nyan kana, walau dua boh kaca han ék geubloe silusin. Di rumoh hantom na susu barokon, nyoe uroe nyan kana. Tok aneuk kalang-kaling tinggai ata lam puasa na habéh. Jadi lebar makanan, lebar dan makanan dan minuman. Wa an dainin. Dan yang kedua, meunyoe na leubeh daripada utang. Berarti meunyoe sidroe ureuëng na utang, breuh na leubeh, nyan hana wajéb boh keu fitrah. Payah bayeue utang. Karena utang hak aneuk Adam. Aneuk Adam kriet. Óh lheueh kriet, meukriet-kriet teuk, phon kriet ilée. Aneuk Adam kriet. Óh lheueh kriet, meusapat dua, jeuet meukriet-kriet. Meunyoe ka ramé, meukriet-kriet tun, meukriet na, meukriet tun na. Nyoe masalah khilafiah. Geuiktibar beuleubeh daripada utang, kama i'tamadahu Ibnu Hajar. Seperti barang yang geuiktimad, geuanggap kuat akan pendapat oleh Ibnu Hajar karena mengikut bagi Mawardi. Ibnu Hajar le lagée nyan gobnyan. Jumôt that geumutalaah, rata kitab geungieng, rata kitab geuglib. Rupanya nyang po pendapat nyang asli iktibar leubeh daripada utang adalah Mawardi. Ibnu Hajar geuiktimad, geuanggap nyan kuat. Sama seperti pendapat Imam Haramain. Peue pendapat Imam Haramain? Geutuléh dalam kitab gobnyan, "Dainul adamiyyi yamna'u wujubal fitrati bil ittifaqi." Bermula utang bagi aneuk Adam itu meunagah ia akan wajib fitrah dengan sepakat ulama. Kon ijma geutuléh kan, ittifaq. Ittifaq nyan na meupadum droe mantong ka kheun ittifaq. Meunyoe ijma harus dalam peuet boh mazhab saban. Walaupun di luwa na nyang berlainan, lagée tarawih lapan. Dalam mazhab peuet saban mandum. Cuma, soe, Bin Baz, abad keupeuet, ka meuploh thon, ka meureutoh thon tarawih 20, abad keupeuet baru na jiteubiet pendapat lapan di luar mazhab. Nyoe ka keumeunan ilée, meunyoe tadong ateueh pendapat nyang ka geudukong lé Ibnu Hajar, pendapat Imam Haramain, utang bagi aneuk Adam meunagah wajéb fitrah. Artinya, meunyoe na leubeh breueh lé takoh keu nafakah, nyan jak bayeue utang ilée. Bék, peue keumeunan, na leubeh breueh seb keu fitrah untuk droe dan keuluwarga nyang tanyoe tanggong nafakah. Meunyoe na utang, hana wajéb boh fitrah. Jeuet cok jak bayeue utang. Wa ma yukhrijuhu fiha, ail fitrati, dan na leubeh lom daripada barang yang akan dikeluarkan ia, seseorang akannya barang untuk fitrah. Kiban kira? Phon kira keu nafakah. Oleh nyan, na leubeh, nyang ata leubeh nyan, nyan keuh nyang taboh untuk fitrah. Leubeh daripada utang dan leubeh daripada barang yang akan dikeluarkan untuk fitrah. Berarti meunyoe na utang hana jadeh boh fitrah, bayeue utang. Nyoe kitab nyoe nyan merupakan keringkasan, kesimpulan na nyoe ho. Ya. Nyoe lagée hasyiah, meunyoe geutanyoe beuet kitab laén, na hasyiah. Karena kitab nyoe hanya matan dan syarah sagai, hasyiah hana, geuploh keudroe oleh pengarang yang merupakan sebagai hasyiah di kitab-kitab yang lain. Dan bermula kesimpulan tentang masalah wajib fitrah itu, sesungguhnya pekerjaan disyaratkan pada orang yang membayar fitrah akan tiga segala syarat. Nyoe ka geupleuh. Karena na ureuëng bayeue, na ureuëng nyang geubayeue hak ureuëng nyan lé ureuëng laén. Nyoe syarat bak ureuëng bayeue ilée lhée boh syarat. Nyang pertama, Islam. Mudah-mudahan meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh hana nyang keluar daripada syarat nyang pertama, hana pat taplueng, kecuali tamurtad. Nyan pih meunyoe tamurtad, hana wajib selama dalam murtad. Kapan kembali kepada Islam, wajib qadha. Maka tidak lazim ianya fitrah akan, maka tidak wajib akan kafir oleh fitrah dirinya. Nyoe kafir watée itlak, kafir asli. Nyan hana wajib keu droe jih dilée, eunteuk ngon ureuëng laén lom. Peue makna hana wajib fitrah ateueh kafé? Dengan makna, sesungguhnya pekerjaan tidak dituntutkan kafir dengannya fitrah di dalam dunia. Tapeureulée berlaku hukum Islam, nyan keu ureuëng-ureuëng Islam jeuet geujak lakée lé amé, jeuet geujak tuntut lé imam melalui amel akan fitrah. Ureuëng kafé nyang duek di dalam nanggroe Islam, nyang keubiasaannya dhimmi, muahad, musta'man. Kafé duek lam nanggroe Islam na lhée macam, dhimmi, muahad, musta'man. Nyan na tapeuleuh uroe nyoe karena na bab-bab droe maséng-maséng. Nyoe bicara ilée, kafir asli hana wajib fitrah ateueh droe jih. Peue makna? Di donya hana pat geutuntut meunyoe teukeudi di nanggroe tinggai jih nyan berlaku hukum Islam. Watée trok amé keunan ipeugah lôn kafé, oh ka. Mohon maaf, beurangkat laju ho laén, han jeuet tuntut. Walaupun ada kafir itu disiksakan karena meninggalnya fitrah di negeri akhirat. Oh uroe akhirat singoh jih, oh geusiksa lé Allah kan karena kufur mantong. Karena hana seumayang, hana boh fitrah, hana boh zakeuet, hana puasa, hana haji, mandum. Toh na teuingat bit. Ilôn biôh sagai teuingat, laén ingat keudroe. "Wal kafiruna fil khitabi dakhalu." Nyang peuuram peuujong. "Wal mu'minuna fi khitabillahi qad dakhalu illa sabi wasahi." Nyang ka laén belum. Bu meuteumeung, "Wal kafiruna fil khitabi dakhalu." Orang-orang kafir itu masuk dalam khitab. Peue makna? Di negeri akhirat, watée geutuntut, watée geusiksa, kon atas nama kufur mantong. Seluruh furu' syariat geutuntut. Dan wajib oleh fitrah budaknya kafir dan kerabatnya kafir yang muslim. Nyan, keudroe jih hana wajib, karena jih kafir. Tetapi meunyoe na lamiet nyang Islam, lamiet nyang muslim, na saudara nyang kheun karib roh aneuk furu' asal dan furu' nyang muslim, nyan wajib. Kampông keudroe jih hana wajib. Meunyoe na lamiet nyang muslim, karabat nyang muslim, wajib. Pakon wajib? Padahai keudroe jih hana wajib, pakon keu awak laén wajib? Karena wajib nafakah keduanya, rakek dan karabat ateuehnya kafir. Iya tabunoe bak dua. Atra nyang kata kunci bunoe, wajib fitrah karena wajib nafakah. Inoe budak dan kerabat si kafir, apabila budak dan kerabatnya muslim, wajib dinafkahi oleh si kafir. Watée ka wajib dinafkahi, wajib pula membayar fitrah. Ini hukum pada kafir yang asli, nyang ka lheueh tabu bunoe penjelasan tentang kafir yang asli. Dan adapun bermula murtad, ureuëng Islam tapi ka geupeubuet buet nyang jeuet gobnyan keu kafé atau geumarit kalimat nyang jeuet gobnyan keu kafé, lam hukum fikih geukheun murtad. Maka bermula fitrahnya si murtad itu dihentikan, terhenti di ateueh kembalinya si murtad bagi agama Islam. Buat sementara hana jituntut. Geulum ini, geulum geupreh pajan jiwoe lom kepada agama Islam. Begitu kembali kepada Islam, oleh amel ka jeuet geujak tuntut fitrah nyang ka wajib dalam masa murtad. Dan seperti demikian rakyat yang murtad. Bunoe rakyat yang muslim wajib ateueh sayyid, walau sayyid nyan kafir. Tetapi meunyoe rakyat yang murtad sama dengan ureuëng merdeka yang murtad, terhenti wajib fitrah di atas kembali kepada agama Islam. Ya, kembali kepada agama Islam wajib fitrah yang hana lom dibayeue dalam masa murtad. Ka yang pertama, syarat pada ureuëng yang bayeue. Bermula yang kedua daripada lhée boh syarat, itu merdeka. Ureuëng nyang bayeue fitrah keu ureuëng laén, beugobnyan ureuëng merdeka. Oleh karena demikian, hana jinéh fitrah yang diwajibkan di atas rakyat. Seorang budak nyan hana, tidak untuk dirinya dan tidak untuk lainnya. Ateueh nama lamiet, keudroe jih hana wajib, keu ureuëng laén nyang bunoe lagée bunoe, na karabat dan na ureuëng nyang ahli ataupun isteri dan anak, hana wajib cit, dan tidak daripada lainnya rakyat. Bersamaan ada ianya rakyat itu mukatab ataupun tidak. Keu lamiet nyan boh ka geuangkat kitabah lé sayyid boh gohlom, karena inoe peureulée geutakmim, karena na mubayang sang-sang meunyoe mukatab eunteuk kheun ka na milék, walaupun milék dhaif. Sang-sang watée ka na milék ka wajib bayeue fitrah, hana cit. Boh ka jeuet keu mukatab, boh gohlom. Adapun bermula mukatab, maka tidak wajib fitrahnya mukatab atas seorang pun. Nyan nyang gura lom. Meunyoe lamiet ka geuangkat kitabah, nyan ateueh sayyid hana wajib, ateueh droe pih hana wajib. La ala sayyidih, tidak wajib atas sayyidnya, listiqlalihi, karena sudah merdeka. Peue taboh makna nyan? Istiqlal, nyang bék istiqlal. Terasing. Bertindak sendiri, nyan leubeh paih lom. Istiqlal kan merdeka, makna lughat. Masjid Istiqlal nyan masjid merdeka, kan? Jinoe karena sudah boleh bertindak sendiri-sendiri, jih ka mita péng untuk tuboh droe. Nyan óh jibloe barang, jipeubloe barang, na payah jak musyawarah ngon sayyid? Hana. Berlainan dengan lamiet jatoe. Lamiet jatoe na muphom. Lamiet tolen, lamiet murni, kon mukatab, kon muba'ad, kon pulo mustaladah, muwalad, mantong rakyat murni. Nyan han jipeubuet sapeue, karena jih 100% di bawah kekuasaan sayyid. Meunyoe nyoe hana lé, nyang keu makna istiqlal. Sudah bisa bertindak sendiri-sendiri. Ha, nyan ingat nanti siat teuk lôn ka tuwoe. Hai, siat teuk tuwoe makna nyan. Oh, lôn tanyong beuna sot-sot ju. Kurang makna istiqlal bunoe. Teungoh kok galak teuh. Tidak wajib atas sayyidnya mukatab karena sudah bisa bertindak sendirinya mukatab. Dan tidak di atasnya mukatab. Ateueh said hana wajéb istiqlal dan tidak atasnya mukatab. Ateueh droe pakon hana wajéb, ijih kan kana harta. Jak mita harta untuk tuboh droe, li dha'fi milkihi, karena laéh miliknya mukatab. Nyan laéh kon han ék beudôh, lagée teungeut watée beuet na. Beudôh mandum ilée, meuhan teungeut lôn-lôn teuk. Nyoe ilôn poh 2 ka lôn beudôh nyoe. Nyang keujeuet meuri leumoh, tapi meunyoe ka keunong kitab nyan ka teuga. Karena nyoe ubat sebenarnya. Makna laéh milék jih ka boleh bertindak sendiri, tapi belum 100%. Tasarruf si mukatab yang dibolehkan yang mendapat tambahan untuk tebus dirinya. Seudeukah hanjeuet, wakaf hanjeuet. Jak bi keu ngon, jak peue, ngopi bareng, hanjeuet nyan. Meunyoe ka hawa that kupi, sidroe wajéb. Dakala bloe saboh. Peue nan nyan, takheun nyan, kap. Jadi hanjeuet tasarruf secara bebas. Nyang keujeuet makna istiqlal bunoe hanjeuet taartikan dengan bebas tasarruf. Istiqlal makna sudah mandiri, tetapi belum 100%, karena milik dhaif. Arti milik dhaif, tasarruf, jual beli boleh yang mendapatkan keuntungan, hanjeuet yang merugikan, walaupun menguntungkan di akhirat. Hai wakaf keunan untông untuk akhirat, hanjeuet na. Ya, seudeukah. Nyoe musim corona, musim corona kan, jak bagi breueh, hanjeuet meunyoe jih mukatab. Nyan ban makna laéh milék. Nyan beutrok u yup. Nyang ka guru-guru, óh trok bak kalimat laéh milék geusurah. Bék nyang guru pih hana muphom, murit pih hana muphom, mutalaah pih tan. Laéh milék piké aneuk miet, hai udah. Le that deungon. Dan tidak lom wajib fitrah si man yang ba'atnya man itu merdeka, yang ba'atnya man yang lain itu, ho khabar. Dan bermula si man yang ba'atnya man itu merdeka dan ba'atnya man yang lain itu rakek, itu wajib akannya man daripada fitrah dengan kadar barang yang padanya man daripada merdeka. Muba'ad, lamiet muba'ad, tateugri laju nak paih, siteungoh sapeue jih. Siteungoh lamiet, siteungoh merdeka. Nyoe untuk hak siteungoh nyang merdeka droe tanggong fitrah. Siteungoh teuk, wa baqiha ala malikil baqi, dan sisanya fitrah nyang siteungoh teuk ateueh ureuëng po nyang siteungoh teuk. Soe po siteungoh teuk? Apa Liman. Nyan keuh siteungoh iboh keudroe, siteungoh geuboh lé Apa Liman. Bermula ini geubagi siteungoh sapo, seukira-kira hana bagi-bagi watée keureuja. Muhayaah. Muhayaah, kareuna jih siteungoh meurdehka, siteungoh lamiet, ikeureuja siuroe keudroe jih, dikeureuja keu said siuroe, nyan muhayaah. Nyan meunyoe hana lagée nyan, jih keureuja ateueh umum laju, hak siteungoh jih nyang ka meurdehka itanggong keudroe fitrah, siteungoh teuk lé said. Nyan meunyoe hana bagi-bagi watée keureuja. Meunyoe na bagi, ini seukira-kira tidak ada bagi waktu keureuja antara rakek dan antara ureuëng po ba'atnya rakek. Wa illa, meunyoe na bagi watée keureuja, siuroe saho miseue. Tertentulah fitrah dengan siman yang jatuhlah zaman wajib fitrah pada giliran nyaman. Kalon malam uroe raya soe po jatah. Nyoe malam phon, bék malam bunoe. Malam phon, lheueh mameugang. Geutanyoe ka mangat kareuna na mameugang. Uroe mameugang, óh malam nyan soe po giliran keureuja. Meunyoe giliran droe, tanggong fitrah keudroe. Meunyoe giliran said, geutanggong lé said. Wa illa meunyoe hana muhayaah, hana bagi watée-watée keureuja, ka salah. Wa illa meunyoe na muhayaah, artinya na bagi watée-watée keureuja, tertentulah fitrah dengan siman yang jatuhlah zaman wajib fitrah dalam gilirannya man. Dan saban mub'ad pada demikian wajib fitrah budak yang berkongsi. Budak yang berkongsi saboh lamiet dua droe ureuëng po. Nyan meunyoe hana bagi watée keureuja, tanggong fitrah siteungoh sapo, karena dua droe said. Meunyoe na bagi watée keureuja, kalon malam uroe raya, soe po jatah keureuja. Meunyoe jatah si A, ka keu si A tanggong fitrah, meunyoe jatah si B, si B tanggong fitrah. Nyang ka tabeuet atra nyang hana teujadi jinoe, hana lamiet. Na ureuëng peugah kon hana lamiet, hana meuri lé. Teutap ureuëng nyang keuturonan lamiet na mantong, tapi hana taturi lé, karena ka dimerdekakan secara negara. Aléh kiban keujadian hana lôn watée nyan. Ya. Dihapuskan perbudakan, ya. Aléh kongres di PBB, aléh pat hana rupa watée nyan. Tetapi secara hukum nyan hana gadôh. Hana deuh. Hana deuh. Hana peue-peue, karena la ilma lana illa ma 'allamtana. Peugah lé gob nyan Iskandar Muda nyang peumerdeka mandum ka keuh. Hana nyang akurat. Nyang maksudnya jinoe hana taturi lé teuh nyang lamiet karena ka dimerdekakan secara am. Peue sah peue hana, nyan kembali kepada hukum fikih. Payah takaji lé. Lôn pih hana lôn jeuet cok keuputusan. Dua. Nyang keutiga, syarat bak ureuëng bayeue zakeuet fitrah keu gob, bahwa memiliki ianya muaddi akan barang yang lebih ianya barang daripada belanja orang yang lazim akan muaddi oleh belanja mereka itu barang. Beuna leubeh dari beulanja. Ureuëng bayeue fitrah keu gob beuna leubeh daripada beulanja nyang tanggongan gobnyan. Soe nyang gobnyan tanggong beulanja teuma? Min nafsih, untuk dirinya sendiri lé phon. Bék gobnyan teuk lheueh geuboh fitrah ka deuk geuh uroe raya dan malam uroe raya. Dan istrinya meunyoe na meukawen. Nyang keujeuet bék galak meukawen. Meudeh droe mantong tabayeue fitrah. Meunyoe na istri, ka payah bayeue fitrah keu istri, tapi kait istri dalam keadaan taat kepada suami. Ho ka. Bi khilafin nasyizati, dengan bersalahan hukum istri yang durhaka. Payah taboh nyan makna, mahan brée bak ureuëng inong. Nusyuz hana meuteupeu api. Peue makna taboh? Durhaka, tapi kon kepada Allah, durhaka kepada suami. Pakon hana wajib meunyoe ka durhaka? Karena tidak wajib akan seseorang suami oleh belanjanya perempuan yang durhaka. Kalau meuputa-puta antara nafakah dengan fitrah. Wajib nafakah, wajib fitrah, tidak wajib nafakah, tidak wajib fitrah. Dan bermula saban hukum dengan istri ar-raj'iyatu, kalau bunoe peurumoh wajib fitrah ateueh suami meunyoe taat keu suami. Geupeusaban hukum inong nyang ka italeuek raj'i dalam iddah. Mantong lam iddah. Taleuek sa, taleuek dua, tapi mantong dalam iddah. Nyan hukum peurumoh. Berarti sebagaimana nafakah wajib, fitrah pun wajib atas suami. Dan al-ba'in al-hamil, istri yang telah ba'in, yang sedang mengandung. Taleuek sa, taleuek dua, iddah ka lalu, tapi na simpanan lam pruet. Na keuneuk bah tanyoe lam pruet, imè keunoe, imè keudeh, kheun hamil jih. Ureueng inong mumè, paih basa Arab, basa Aceh. Basa Aceh, al-hamil, ureueng inong mumè, beutôi ya. Nyan ureueng inong nyang ka lalu iddah kheun bain, tetapi meunyoe na aneuk lam kandungan, wajib nafakah ateueh suami dan wajib fitrah. Pakon wajib fitrah? Jih hana lé ka bain, karena wajib nafakah keduanya, radhiyah dan bain hamil. Bain hamil wajib nafakah, wajib fitrah. Radhiyah wajib nafakah, wajib fitrah. Dan jikalau ipeukawen ia seseorang akan budak perempuannya dengan budak laki-lakinya. Geutanyoe na lamiet, na inong, na agam, tapeukawen. Lazim akannya seseorang oleh fitrahnya ammah. Nyan fitrah lamiet inong ateueh said, kon ateueh hamba. Hamba peue iboh teuma? Droe-droe gob po, droe-droe said po. Dan tidak boleh tidak pula bahwa adalah fitrah itu lebih daripada tempat dan khadim yang layak keduanya dengannya seseorang yang berhajat ia seseorang kepada keduanya tempat dan khadim. Nyoe tambahan. Meunyoe matan hana meunoe kan? Angkuti. Leubeh daripada makanan pokok. Rupanya ketinggalan bacut. Geutamah oleh syareh dalam penjelasan gobnyan, selain na leubeh untuk makanan pokok, na lom ka lheueh na rumoh dan ka lheueh na ureueng khadam. Tetapi na kait, dua boh kait. Tempat dan khadim, pertama nyang layak. Meunyoe rumoh na, tapi hana layak, dum geutanyoe rumoh bantuan. Bantuan pih na tipe lom. Nyan na ureueng salah kheun, tip geukheun. Man canda ureueng nyan jijok rumoh ijok, tip-tip ijok lom. Padahai tipe. Meunyoe na rumoh nyang leubeh daripada layak, payah peubloe untuk jak bloe breueh boh geupitrah. Jadi nyang geutinggaikan rumoh nyang layak. Lheueh nyan khadim. Peue kheun pembantu. Pembantu. Nyang layak cit. Geutanyoe na pembantu. Awak angkat besi, juara angkat besi, keupeue teuma? Nyang peureulée ipeusok silop, han jeuet tasok lé, ureueng ka keunong keuncing manis, gaki ka keubah. Diculok-culok na han roh. Nah, peureulée ureueng peusok silop, peureulée ureueng hu, geutoho jak lé. Nyang keuh kait, rupanya hana geutuléh lam matan, karena na kait. Geupeugah lam syarah, khadim dan maskan baru geukalon wajéb jakeuet fitrah beuleubeh beuka lheueh na ata nyan, pertama nyang layak, nyang kedua perlu, yahtaju, berhajat ia seseorang kepada keduanya, maskan dan khadim. Udeb di gurun pasir lôn kalon, ureueng nyan hana peureulée keu rumoh, peureulée meunyoe jameun guda, nyoe jinoe moto pickup brok mantong. Óh lheueh nyan tenda, bék neubayangkan tenda ureueng Arab nyan lagée tenda geutanyoe jinoe. Tenda geutanyoe jinoe kan ka na dua lapéh, na lagée kubah kan. Tenda ureueng nyan kayée peuet krek, layeue sikrek. Bék keunong mata uroe mantong. Angén hana bahaya di, la angén di éh laju. Nyan tukang geubeue unta. Moto brok saboh atau guda ngon lét-lét unta watée teubiet dalam lapangan nyang jatah jih geubeue. Nyan hana peurlu awak nyan keu rumoh. Hana, kayée peuet krek, layeue brok sikrek, tarék laju. Hana beuntuk, hana sapeue pih lagée na droe. Nyan meunyoe taneuk kalon, watée-watée jak u haji, umrah dan sebagainya dalam perjalanan antara Makkah dan Madinah. Qaryah inan jeulaih surah Qaryah. Abniyatul mujtami'ah. Meutumpôk inan. Meureutoh boh rumoh na meuseujid saboh. Nyang kosong laju di lingka nyan. Meuploh kilometer teuk meurumpok saboh teuk keudeh. Nyan surah. Qaryah munfasilah. Geutanyoe hana abniyatul mujtami'ah kecuali nyang keu dayah, pesantren. Ya, bangunan yang berkumpul di satu tempat. Meunyoe rumoh hana, masing-masing tempat lampôh droe. Jadi sukar untuk taterapkan surah qaryah lam kitab keu gampông geutanyoe. Ka keuh gampông laju. Ha, toh tajok lé gampông, toh qaryah nyan keu gampông. Meunyoe tanyong toh sur oma kalau. Hai, ka tanyong bak geuchik, na cit gampông Putôh ngon Midin Jok, kemudian Midin Jok ngon Midin Geudong. Ka empat keudroe nyan. Na jurông, nyang keu jurông keu sur. Nyan keu surah, berarti rumoh dan khadim pertama kait beulayak, nyang keudua beuna meuhajat. Karena ureuëng nyang hana peureulée keu rumoh, hana peureulée keu khadim, nyan hana gak. Kalon keunan. Dan bermula yang dimaksudkan dengan hajatnya seseorang bagi khadim itu bahwa berhajat ia seseorang akannya khadim bagi khidmahnya seseorang atau khidmah keluarganya seseorang. Pembantu bunoe, pembantu keudroe lagée surah bunoe. Gobnyan hana peurumoh, hana aneuk, hana soe seumeurah, hana soe tabun bu, nyan berhajat gobnyan kepada pembantu. Meunan cit keuluwarga gobnyan ka tuha berhajat kepada pembantu. Nyoe mantong muda mudi seugar bugar mantong. Geujak keudroe, ék meutalét pih ék geuplueng, geumagun keudroe pih bék ilée dua geuh, meusireutôh droe ureuëng ék geutagun bu, nyan hana peureulée. Adapun bermula hajatnya seseorang bagi pekerjaannya seseorang di sawah, gunung, ladang, atau binatang ternaknya, maka tidak jinéh memberi bekas baginya hajat. Kon keudroe, kon keu keuluwarga. Peureulée, peue nan bunoe, pembantu untuk jak u blang. Han ék jak u blang sidroe, beuna soe bantu. Han ék geukeubeue leumo, kaméng, keubiri, nyan hana kira inoe. Jadi nyang geukira takoh keubutuhan teumpat dan khadim untuk keupeurluan pribadi, bukan untuk sawah, glé, dan binatang ternak. Tetapi jikalau sudah menjadi tanggung jawab fitrah dalam zimmah seseorang insan, dijualkan padanya akan rumah khadimnya. Ka meuutang, nyoe bicara bunoe kon fitrah, trok tanggai malam uroe raya. Meunyoe ka di luar malam wajéb, ka jeuet keu utang, nyan payah peubloe khadim. Payah peubloe maskan. Pakon payah peubloe? Karenanya fitrah ketika ka dalam zimmah, ka jeuet tanggong jawab, ka lewat masa wajéb, jadi ianya fitrah sebahagian daripada utang. Yang namanya utang payah peubloe. Teumpat payah peubloe, peue nyan khadim untuk bayeue utang. Dan geutamah lom, tanyoe nyang kana bicara teumpat dan khadim, dan bahwa adalah fitrah itu lebih daripada setel, satu setel pakaian yang layak ianya pakaian dengannya seseorang dan keluarganya seseorang. Kalon pakaian hana peue saboh mari, saboh leumari pakaian, sigoe treun mantong karena keperluan untuk satu hari satu malam. Rata-rata 10 droe gobnyan aneuk dan peurumoh kana bajée sigoe treun sapo untuk uroe raya dan malam uroe raya. Nyan nyang leubeh daripada nyan baru geukeuluarkan untuk fitrah. Nyoe ka laén ngon peundapat bunoe. Peundapat nyang ka lheueh tabaca likot, utang jeuet keu manék daripada wajéb fitrah. Dan tidak disyaratkan keadaannya fitrah itu lebih daripada utangnya seseorang, walaupun bagi aneuk Adam. Ka umpok kan? Hai. Ka umpok kan, bék deungoe. Itajô moto keunan tu. Bunoe di ateueh Ibnu Hajar, Imam Haramain, Utang manék wajéb fitrah. Nyoe hana geusyarat fitrah nyan beuleubeh daripada utang. Artinya, beutabayeue utang ilée geukalon na leubeh, baru taboh keu fitrah. Nyoe hana geusyarat lagée nyan. Berarti meunyoe malam uroe raya na leubeh breueh dua aré, walaupun na utang, payah boh fitrah. Walau li adamiyyin, walaupun utang itu bagi aneuk Adam. Nyan tupo pendapat, tabandeng enteuk-enteuk, kama rajjahahun Nawawiyyu fil Majmu'i wa'tamadahul Azra'iyyu wa Ibnul Muqri. Seperti barang yang telah mentarjih akannya barang oleh Nawawi dalam kitab Majmu'. Nawawi cukup le karang kitab. Hasil koreksi para ulama, Majmu' yang terakhir. Jadi, apabila pendapat Nawawi bertentangan dengan pendapat droe dalam kitab laén, geuyue cok dalam Majmu'. Karena biasanya yang terakhir koreksi dan penelitian lebih sempurna. Dan meunan cit, meunyoe mupok Nawawi dengan ureuëng laén, nyang phon ilée meunyoe na dua geumeusapat, Rafi'i dan Nawawi, geuyue tinggai pendapat ureuëng laén. Meunyoe dua geuh hana saban, geuyue cok Nawawi. Ya, jadi dalam masalah nyoe, tanyoe keunoe pihak plueng. Ya, bak Nawawi. Untuk lebih sempurna, kalonlah kitab Al-Mahalli. Untuk ingin yang lebih panjang lebar, karena kitab yang na geubahas tentang khilaf-khilafiah nyan dalam Mahalli. Hinoe Nawawi geudukung oleh Azra'i dan Ibnu Mukri. Filsafat jih, karena utang tidak menegah ia akan zakat dan tidak menegah ia akan wajib nafakah isteri dan kerabat, maka tidak menegah ia akan wajib fitrah yang ikut baginya nafakah. Atas lom meuriwang bunoe. Karena fitrah ikut kepada nafakah, wajib nafakah, wajib fitrah. Dan hanya saja tidak menegah oleh utang akan wajibnya fitrah, karena hartanya seseorang itu belum tentu dipergunakan oleh seseorang baginya utang. Geutanyoe na harta, utang pih na. Peue na musti ngon harta nyang kana nyan tabayeue utang? Hana. Jeuet tamita laén, jeuet nyan, jeuet laén, berarti hana jeuet keu manék karena utang untuk wajib fitrah. Boh fitrah jih ilée, karena utang jeuet tabayeue ngon harta nyang laén. Dan hanya saja tidak menegah oleh utang akan wajibnya fitrah, karena hartanya seseorang itu belum tentu pergunanya harta baginya utang. Dan hanya saja dijualkan akan tempat dan pembantu untuk bayar utang, karena mendahulukan bagi lepas tanggung jawab di atas mengambil manfaat dengannya tempat dan pembantu. Nyoe ka laén. Bunoe deungon na utang hana iteugah wajéb fitrah. Teutapi meunyoe na utang rumoh, pembantu payah peubloe. Pakon jeuet meunan? Siat saho taju. Oh, laén tinjau. Geutinjau mangat bék meusangkot-sangkot lé. Peubloe teumpat, peubloe pembantu, bayeue utang. Pakon? Nak bék meusangkot-sangkot lé. Karena meunyoe geutanyoe na utang, langkah dah hana glah. Tanyoe jak keunoe keudeh kan payah lakée idin. Meunyan meuhan hanjeuet jamak kasar. Lheueh nyan teuingat uroe malam untuk taéh ka teuingat keu utang. Nak glah-glah keudeh bayeue ju. Peubloe rumoh-rumoh, peubloe pembantu. Li'anna tahsilahuma bil kira ashal, karena menghasilkan tempat dan pembantu dengan sewa itu mudah. Ya, karena yang namanya tempat hana milék ka tapeubloe, tasewa. Ngon nyan pembantu meunan cit hana lé nyang milék ka tapeubloe, tasewa, mudah. Sewa pih kadang-kadang jeuet mutang, jeuet peue kan, cicilan. Cicilan. Demikian berpendapat Ar-Ramli. Dan diiktibarkan adanya kelebihan dengan barang yang telah disebutkan. Teuh bunoe, nafakah. Maskan, khadim. Pada watée wujub, wajéb peue nyan? Malam uroe raya, jilôb mata uroe malam uroe raya. Watée nyan kalon na leubeh untuk teumpat pembantu, nafakah droe dan nafakah keluarga. Meunyoe na leubeh, peuteubiet keu fitrah. Meunyoe hana, gagah hana. Maka dapatnya kelebihan sesudahnya waktu wujub itu tidak mewajib ia akannya fitrah. Maksud deungoe, cukup le ka ureuëng jak boh fitrah keu geutanyoe tu. Karena Teungku Seumeubeuet biasa ka le ureuëng jak boh fitrah. Adat tanyoe di gampông, pat-pat nyang tabeuet keunan, geuyue jak boh fitrah lé ureuëng chik tu. Secara hukum, meunyoe teungku nyang seumeubeuet nyan ditamong dalam mustahik, artinya fakir atau miskin atau sebagainya, nyang nam macam teuk mustahik zakeuet, sah. Meunyoe hana sah, ureuëng nyan beusadar. Wali murit ka sadar, hana tom geubi sapeue keu teungku. Geujak jok fitrah aneuk miet. Tapi tanyoe nyang jeuet keu teungku, meunyoe droe teuh tasadari hana beurhak, ka ijok tacok bék weueh. Tapi tajok keu ureuëng laén nyang tergolong dalam seunef nyang lapan. Miseue tatulak kan weueh. Peue ka boh fitrah keu lôn, lôn ureuëng kaya. Ka puwoe keudeh ka jok bak ma keu lôn ka. Mungken hana trok rumoh ipuwoe, iroe ju keu manok inan bak jalan. Jadi tateurimong dengan arti geutanyoe taposisi droe teuh sebagai amé, tapi keu amé ubé bu hanjeuet cok hak amé. Nanti tabagi kepada orang lain. Ittifaqan, na keulebihan óh lheueh watée wajéb hana kalon lé nyan, sepakat ulama. Dan para ianya fitrah akan kafarah. Nyang ka laén lom, meunyoe fitrah na keulebihan dudoe, hana lé wajéb. Berbeda dengan kafarah. Sekira-kira tetap ianya kafarah dalam tanggung jawabnya seseorang ketika lemah daripadanya kafarah. Nyoe kafarah roh mandum maju keudeh, karena hana geukaét inoe. Hana peue taboh watée nyan, jeuet keu utang, pajan na payah boh teuma. Karena kaedah bahwa sungguh hak yang sangkut paut dengan harta, apabila wajib ianya hak di atas seseorang dengan ada terjadi penyebab daripadanya seseorang, tetap ia hak mali dalam tanggung jawabnya seseorang. Tacok saboh cuntoh lé, meusumpah. Yoh gohlom tameusumpah na geupeuwajéb lé Allah Taala kafarah sumpah? Hana, gara-gara droe teuh nyan bitasabbubin min. Gara-gara droe teuh tapeuna seubab, yaitu tameusumpah hingga Allah geupeuwajéb kafarah nyan. Penyebab jih hak mali, yaitu kafarah nyang na sangkot deungon sidroe-droe ureuëng nyang penyebab jih daripada droe geuh nyan, nyan jeuet keu utang apabila han ék geubayeue. Walaupun ada seseorang itu miskin pada watée wajéb. Bak watée wajéb sapeue watée nyan untuk geuboh keu kafarah sumpah. Karena ka teulanjur geumeusumpah, tasabbub hak mali daripada gobnyan bunoe. Kal kafarati, geucok cuntoh lagée kafarah. Hak mali nyang wajéb deungon seubab daripada droe teuh kon wajéb deungon asal syarak, cuntoh jih lagée kafarah. Dan jika tidak ada sebab daripada seseorang pada wajibnya hak mali, maka tidak sesuatu di atasnya seseorang apabila ada seseorang itu miskin pada watée wajib. Hak-hak mali, arti harta nyang payah tapeuteubiet, tapi hana penyebab dari geutanyoe. Nyan meunyoe geutanyoe gasien watée trok watée wajéb, hana payah bayeue. Wa in aisara ba'dah, walaupun kaya seseorang sesudahnya waktu wajib, contoh seperti fitrah.